Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini tmeddit, deg yiḍ, i tikkelt nniḍen nuɣal-d, wen-iniɣ surfet-iyi kan, sɛiɣ un petit problème technique. Nniɣ-awen ihi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akkagi, bac ad neqqim yid-wen, bac ad d-nawi tadwilt-nneɣ ass-agi, nbeddel un peu système de gestion sur les conseils n Fouad, tanemmirt-is, i ɣ-d-yemlen kra n leḥwayeǧ pour améliorer le direct, bac ad t-naméliorer encore plus ar zdat, ma yebɣa Rebbi. Donc, nuɣal-d ass-agi, akken teẓram, akken nwulef ussan-akini, ayen iceɣben akk i ṭṭayfa, tettwalim akk les médias, ḥaca ɣef aṭṭan coronavirus, akken teẓram, yettawi d lerwaḥ d imeyyaten, d luluf, gar leǧnas merra, ula d nekkni ur neslik ara deg-s, dakini, di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel, imi les bilans ttalin, ttalin mkul ass, ttawin-d, yettnerna waṭṭan akini, dakini ɣur-neɣ. Donc, nettabaɛ-it-id bac nekkni, tamezwarut, bac ad d-nefk les informations, les news, ɣer wanda yewweḍ lehlak akini, daki ɣur-neɣ, u diɣenni bac ad nsensibiliser, ad nettiki la sensibilisation, bac imdanen ad fehmen belli aṭṭan akini yuɛer, mačči d kra. Ɣef wayakini, ilaq kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is, ad d-yini amek ilaq ad nexdem, amek ara nqerreɛ tirwiḥin ɣef lehlak akini ur ten-yettaṭṭaf ara. Donc, ma nuɣal-d ɣer le bilan ass-akini, umbeɛd ad d-nefteḥ le micro ouvert, yefteḥ ɛla kulli ḥal, umbeɛd ad nuɣal ɣer le bilan, ad nuɣal ɣer le micro ouvert, ad d-nefteḥ le micro, ad d-tessiwlem, surfet-aɣ ad d-nefk le bilan qbel n wass-akini, ama di tmurt n Lezzayer, ama dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Malheureusement, ur nessaweḍ ara bac ad d-nawi le bilan di tama n Bgayet akk Tubiret. Ad d-nini kan le bilan n tmurt n Lezzayer wwḍen tura 846 n yemdanen i yuḍnen. Donc, ma tebɣam ad d-nessali akkagi le bilan, ad t-id-twalim akka dakini. Donc, wwḍen 846 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan akini di tmurt n Lezzayer, gar-asen 131 gar iḍelli d wass-a i d-nnernan, akken diɣenni i wwḍen les décès, mačči ka ɣelṭeɣ dakini, les décès yewweḍ 14 nniḍen, 14 nniḍen i yennernan, donc tura wwḍen 58 les décès. Le total, donc, 58 les décès, mačči akka niqal i t-id-nexdem dakini, ad t-id-nkuriji, 58, surfet-iyi, 58 les décès akkit yewwi waṭṭan akini daki, di tmurt n Lezzayer. Donc, nnernan gar yiḍ d wass-a, wwḍen leɛfu Rebbi 14 yemdanen, ad ten-iṛḥem Rebbi, am nutni, am wiki akkit gar 58 akini, ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Ayen balak yessefraḥen, quand même, llan wid iḥellun, 61 n yemdanen i yeḥlan, dewwan, u ffɣen-d di sbiṭarat akkagi. Tura, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣer dakini di Tizi Uzzu, isallen i d-yeffɣen qqaren-d belli rebɛa yemdanen i yuḍnen, confirmés, rnan-d rebɛa yemdanen akini, donc di lwilaya n Tizi Uzzu. D yiwet n tmeṭṭut n 67 iseggasen, taddart Iger Tala deg Iflisen, akken ma llan i rebɛa yid-sen, tɣiwant deg Iflisen. Donc, yiwet tmeṭṭut n 67, taddart Iger Tala, d yiwen umɣar 76 iseggasen, taddart Tizi Temlalt, yiwen nniḍen 86 iseggasen n Buklal, dima deg Iflisen, ma d aneggaru, 61 iseggasen di leɛmer-is, taddart n Ɛifan. Wikini akkit ḥeḍren-d tanḍelt-nni i d-yellan di taddart n Iknac, neɣ Ixnac. Voilà, donc, ar wikini rnan-d, yeffeɣ-d ugmuḍ n sin n yemdanen, yeffeɣ-d résultat, donc, deux cas négatifs di lwilaya n Tizi Uzzu, ma d acu rnan-d 17 les cas suspectés, u xedmen-ten en isolement, ma tebɣam ad d-nini kan akka, s lɛejlan anta lǧiha i yellan akkit, balak ma nezmer, neɣ ur nezmir ad ten-id-yawi wakini, ad d-nesmekti kan belli wwḍen leɛfu Rebbi setta yemdanen di lwilaya n Tizi Uzzu, d yiwet tmeṭṭut n 77 iseggasen n leɛmer-is, taddart n Mira, d tamezwarut, mbeɛd yerna-d ɣur-s yiwen umɣar n 72 iseggasen n taddart n Ɛin Zawiya, umbeɛd d tameṭṭut n 52 sna di leɛmer-is, taddart n Budrar At Qḍiɛ, i tɣiwant n Buɣrib. Ar ɣur-s yerna-d yiwen urgaz neɣ umɣar s 75 iseggasen di leɛmer-is, taddart Tililit, i tɣiwant n Ɛin Lḥemmam. Umbeɛd yiwet tmeṭṭut n 79 iseggasen di leɛmer-is, taddart n At Yusef, tɣiwant n Yiflisen. Akked diɣenni d yiwen umdan, donc yiwen umɣar, 67 iseggasen di leɛmer-is, taddart n Ixnac, di tɣiwant n Yiflisen, ar wikini i ɣur ruḥen, wikini i d-yernan ass-akini le contrôle positif, ḥeḍren tanḍelt-ines, donc dinna imahat i d-wwin aṭṭan-akini. Donc, d acu ara d-iniɣ, l'essentiel d wakini d l'information i nebɣa ad tt-id-nawi, nebɣa ma yella tebɣam ad d-tekkim, ad d-tessiwlem, nbeddel ttawil, ur neẓra si ça va marcher neɣ xaṭi. Nbeddel cwiya le système de diffusion. Neḍmeɛ imahat ad yelḥu akken iwata, bac ad d-yesseffeɣ ṣṣut xir, donc nbeddel le système complètement. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, le micro est ouvert akkagi tura. Tanemmirt-nwen, asawaḍ ɣur-wen. question, ur ẓriɣ ara ma tzemrem ad iyi-d-terrem fell-as. Yetteddu-d tura, yebda lḥamu, tebda tizit, twalam-iyi-d xedmeɣ akkagi, innat tizit. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella wa ɣ-id-iǧawben, ad aɣ-id-yini ma yella tizit, elle peut être un vecteur, ma tezmer ad tawi lehlak-agi deg umkan ar wayeḍ. Parce que c'est un virus, un virus yezmer ad yeddu ɣef tizit, ad iruḥ ar wanda nniḍen. Est-ce que c'est possible? Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayagi. Bɣiɣ tura ad awen-id-sɛeddiɣ yiwet, une vidéo, akkagi, sur une page Facebook, anda imejjayen heddren-d amek i ttɛicen, u fkan-d une note d'espoir i la vidéo-yakini i d-nwala di Facebook, nniɣ-as ad wen-tt-id-sɛeddiɣ bac ad tt-id-twalim, imahat, quand même, il y a de l'espoir, imi ara d-nsel i ṭṭbibt-akini, neɣ tamɛawent ṭṭbibt i d-yettbinen akka dakini. Donc, nenna-yas ad tt-id-nesɛeddi, ad tt-id-twalim, ma yella balak di lfayda imuḍan, u diɣen d acu i d-tenna, il y a une note d'espoir, ad tt-id-nsel. Déjà désinfecté déjà. Oh, نتنفسوا، نتنفسوا parce que c'est propre, c'est propre, c'est propre. C'est propre. الهواء. على بالكم، على بالكم. عيينا، franchement عيينا. بصح ماشي خسارة في وجدي malades تاعنا. لبسة هذه على بالكم تغمينا بها. والله عيينا، صح. Là, on a terminé. نعطيكم de très bonnes nouvelles. Nos malades, ils vont bien. La température, dites la température, نعطيلك. Ils sont tous apyrétiques. Par contre, كي دخلوا كانوا entre 40 degrés, 40 de fièvre. بداو ينقصوا، ينقصوا. اليوم، c'est la bonne nouvelle. On est vraiment contents. الحمد لله. راهم يضحكوا، راهم فرحانين. Bon, ben, pour vous rappeler, je suis l'infirmière du service maladies respiratoires CHU Mustapha Ibn Zhour. Nos malades, ils vont bien, الحمد لله. Yettsemma hna, on a de très bons résultats, un bon pronostic. Voilà. راح نتنفسوا شوية، نريحوا شوية. Hein? Voici notre médecin, notre chef d'unité. Hein? On a vraiment travaillé. نقولوا للناس كامل ادعوا لنا، ادعوا لنا إن شاء الله بخير، ربي يوفقنا. رانا هنايا على جال إن شاء الله nos malades. Ils sont là. نقولوا لماليهم، اللي على بالهم بلي ماليهم، leurs parents, ils sont au CHU Mustapha au niveau de service maladies respiratoires, ils vont très bien. والله على بالي بلي ثاني يهضروا معاهم بالتليفون، mais حنا نزيدو نطمنوهم بلي الحمد لله. الحمد لله. مرحلة الخطر إن شاء الله تروح. وشنو نزيدو نأكدو على الناس إن شاء الله، نأكدو لهم s'il vous plaît قعدوا في دياركم. ما متى يقول لكم قعدوا في دياركم باش نقصوا انتشار هذا الوباء. قد ما ينقص التجمعات والخروج إلى الشارع، و les jeunes هذوما اللي même الشرطة راهي تقوم بالواجب تاعها، راهم يحرزوا فيهم وما يخرجوا. راكم عارفين، ما تقولوش ما كاين والو. Surtout. مازال ما بانوش عليه مليح، يكون مع صحابهم قاعدين يقصروا. Le lendemain, 3 jours après, 4 jours après, يبداو يبانوا symptômes. Au lieu يشدوا un cas، راهم يجونا d'ailleurs، راهم يجوا، راهم يجوا مساكن الناس. رانا ننصحوا فيهم، نقول لهم ريحوا في دياركم يا الناس. اللي راه يشوف روحو صحيح ما تغروش نفسكم بلي y a rien. Il y a. Il y a. يا اخي ردوا بالكم، نزيدوا نعاودوا لكم، ردوا بالكم وردوا بالكم. يا اخي عاونونا pour définitivement ان شاء الله نقضيو على الفيروس هذا، وان شاء الله بلادنا تولي كيما كانت. ما بقاش بزاف، ما بقاش غدري بزاف. ننصح ثاني les parents اللي راهم في الدار مع ولادهم، ما بقاش يديروا، راجعوا شويه مع ولادكم، profitez، profitez، راجعوا شويه ليكم معاهم، شدوهم باش سيو خير، سيو وخلقوا لهم جو مليح هكذا باش دايما يكرهوا، parce que دايما مساكن مالفين في العطلة، مالفين يبوجيو ويخرجوا. Alors الله غالب الظروف حكمت علينا باش نقعدوا. حنا الواجب تاعنا عيطنا، on est là في l'hôpital pour aider ceux qui ont besoin de nous. Et merci. Plutôt نزيد نكرر، le virus هذا، le virus هذا لازم، il faut beaucoup s'intéresser au lavage des mains. لازم نهتموا بزاف ب l'hygiène تاعنا في الدار. L'hygiène ثم l'hygiène ثم l'hygiène، النظافة ثم النظافة ثم النظافة. غسل الأيدي، حنا من قبل عندنا هذه غسل الأيدي قبل وبعد الأكل وعدة مرات، وفرصة تاع الوضوء تسمح لنا أن plusieurs fois نكونوا معاكم في en contact avec de l'eau. Mais هاد المرة il faut، لازم نكونوا بزاف الغسيل يا اخي، وما ندخلوش n'importe quoi ونخرجوا n'importe quoi في الدار، parce que le virus يقدر يكون في ال parterre والناس بالأحذية تاعهم تدخل الدار وتزيد، يزيدوا يساووا في الدار. على بها أنا نقول لكم نقصوا، على بها أنا نقول لكم نقصوا برا، نقصوا برا le maximum. Prochaine نزيدو نعطيكم des nouvelles pour nos malades، إن شاء الله حتى يتعافاو نهائيا. مع السلامة. Merci beaucoup. Tanemmirt-im. Neṭṭef-d la page Ɛmiruc Ayt Lǧudi. Bon, on est amis sur Facebook. Netta i d-ipartajin. Donc, yewwi-tt-id, umbeɛd ad nuɣal, balak tikkelt nniḍen ad tt-id-nɛiwed, ad tt-id-nsel. Voilà, donc, acu ara wen-id-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, niqal ɣelqeɣ le Viber, ad nɛiwed ad t-nefteḥ bac akkenni ad tizmirem ad d-tessiwlem. Ma yella wi bɣan ad d-issiwel, mulac, nefka-d l'essentiel, ad nwet ad nɛeddi. Voilà. Nettkemmil s lmuziga. S lmuziga. Asawaḍ-agi, seg Tizi Uzzu, micro ouvert, en direct de Tizi Uzzu. Tzemrem ad teslem ar 05 72 13 88 88 sur Viber. Sur le plan technique, ça ne marche pas. Je suis désolé, nesɛa un problème technique. Nesɛa un problème technique, donc on va arrêter. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwinin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.